Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti dɔ̱ŋ lɔcdiɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn mi gɔaa dee kɛn ɛ la̱t. Kiɛ nɛy ti tɔt go̱r kɛn ɣöö dee kɛn mi gɔaa dee kɛn lät kä Nuääri. Kɛn nɛy ti tɔ̱ la kɛ wi̱i̱ a thaak kɛ jɔk. Bi gua̱n tɛr enemy of progress. Ci go̱r dee Nuäär dee kɛ jal kɛɛl. Cɛ go̱r dee Nuäär dee kɛ ŋa̱c ni wä kä ŋa̱a̱ni. Cɛ go̱r dee kɛ Nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn lua̱ŋ. Go̱r kɛn ɣöö dee Nuääri ka lim ni ciaŋ. Dee Nuääri ka lim ni ciaŋ, kɔn cuc nɛy muɔcɛ nɛy kɛ kuak. Kɔn cuc nɛy muɔcɛ nɛy kɛ mi̱eth mi bi nɛy cam. Ca jɛ go̱r ɣöö dee do̱r Nuääri dee rɛ lɛ dee rɔɔdɛ lua̱ŋ. Ci kɛn go̱r ɣöö kɛn dee do̱r Nuääri dee rɔɔdɛ mat gua̱a̱th kɛl. Tëëkɛ nɛy ti te rɛy community kädan ti nhɔakä jɛn ɣöö ba gui̱ny kɛn ɣöö kɛ kɛn tin kɔn tin ci civilized. Go̱r kɛn ɣöö kɛn bi tekɛ duel ti gɔw. Go̱r kɛn ɣöö kɛn bi cam ni mi̱eth mi gɔaa. Bikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ kulɛ slave, jak kɛn kɛ ko̱o̱k kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Mi̱eth kɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ce̱tkɛ mi kɛ ŋut. Ce̱tkɛ mi ti pua̱nykiɛn kɛ jua̱th ca la̱t ca kɛ lua̱ŋ. Nɛy ti tɔ̱ ka thi̱n rɛydan kɔn Nuäärɛ. Tëë mi ca lat i̱ ɣöö nɛnɛ, mi kɛ yɛn nɛy da̱ŋ 10, kä nɛy da̱ŋ 6 mätkɛ, wa nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ la̱ny kɛ kɛn nɛy da̱ŋ 6 ɛ tɔ̱. Mi ŋuan ji̱ jiäkni rɛydan kɔn Nuääri. Kulɛ kuɛ̈ɛ̈ ni nɛy tin kɔn go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee mi gɔaa dee jɛ la̱t. Yɛn nɛy ti tɔ̱, cia mi gɔaa cia yɛ dee mi luäŋ kɛ lät kä rɔ̱dun. Kɛ ɣöö cäŋ ci nɛy rɛw nɛy diɔ̱k kiɛ nɛy ŋuan ci wee bäkɛ. Bi kɛn bi ji̱ kɛn community di̱i̱t ɛmɔ, society di̱i̱t ɛmɔ tëë population mi wee thua̱a̱ŋ ɛmi, mi kɛn lät kɛ ruac i̱ yɔ rɛydiɛn dɔ̱ŋ tëë kɛ thousand of people ti ba mɛn lat i̱ ba jɛ reject. Mi ji̱n ruac kɛ kui̱ unity kä thilɛ wei. Ji̱n ruac kɛ ɣöö dee na wä nhiam mi dee Nuäär dee rɔɔdɛ mat, ji̱n gua̱n tɛɛr. La thut kɛn ji̱ piny. Ca jɛ go̱o̱r ɣöö dee wee wä nhiam. La jɛ thut kɛ piny. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mi gɔaa dee lat. Ca go̱o̱r jɛ. A lo̱ Nuääri nhɔk kɛn ɣöö bo̱o̱r diɛn thot piny. Ɛn thot piny ɛmɔ jakɔn kɛ ɣöö ci kɔn mat kiɛ nhök kamni kɔn ci kɔn bi min jek. Kɛ ɣöö rɛydan cɛ tekɛ nɛy ti jek ti te thi̱n ti ca go̱r ɣöö dee Nuäär dee riɛn luäŋ. But ku kɛ rim Nuäär ku kɛn lɛ cam. Ɛ mɛn wëë rɛy cucni kɔn diaal kɔn cuc kɔn thi̱n. Na dee raar rɔɔdɛ thiec ɛn ɣöö how long canɛ te kä refugee camp? Kɛ run di cop kädi? Bi kɔr kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn failure, okay? Kɔn canɛ te kɛ run di cop kädi rɛy camp kɛ kä refugee camp? Nɔmɔ kɛl. Kɔn ti kɔn kɛ kua̱r cop kädi te dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r ti dee mi gɔaa dee jɛ la̱t, ɛ dee kɔn jɔwdiɛn mi la̱t kɛn dee kɔn a liŋ. Kɛ yɛn bi yɛn kɛ kuäär mi gɔaa la cär yɛn ɛn ɣöö kuäär ɛn ɛmɔ mi gɔaa bi la̱r nɛy bi nɛy la̱t ɔ bi nɛy luäŋ kɛ lätni. Ɛ pa̱a̱t kɛ ɣöö nɛnɛ ci kuäär cɛ bi jakä ɣöö ba yɛ näk. Any decision mi ca mɛk kɛ kuäär bɛ jɛ mɛk gua̱thdan cɛ nyuur kɛ nɛy kɛ kɛɛl. Wa priority nhiam kä kuäär ɣöö ci nɛy kɛ ci kɛn bi li̱w. Mɛ nhiam. Kuäär puɔ̱nydɛ mi guicɛ jɛ ɛn ɣöö bi nɛɛkɛ bikɛ ria̱r. Kä ŋot ɛ nanɛ mɛn jiäkdan dee tuɔɔk bä jiök ɛn ɣöö ci kɔn bi wä gua̱a̱m mi jiäk. Duundɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben thilɛ kuäär thilɛ jɛ choice. Kä thilɛ jɛ decision at that moment. Bi nɛy ti kɔn ti wanɛ mɔ ba rin gaŋ. But gaŋ mi bia run bi gaŋ thiäk ɛ ci riɛk kɛ cuŋ rɛydun. La ŋuɛ̈ni mɔ cia jɛ tuɔk ni wal ni ɣöö gaŋ yɛ rudun dhen ɣöö bia kul bi pɛr thi̱n. Pɛr thi̱n ɛmɔ la ya däkɛ kä dɔɔr bɛ yɛ dak dɔɔr kɛɛliw kɛ ɣöö cia thil yɛ thil liɛŋni wän. Ku yɛn lɛ wä ŋuɛny yɛ ripkun piny, ŋuɛny yɛn ciökkun piny. Bɛ yɛ nyan yɛ kɛ ɣöö cia thil ŋu, thil yɛ power. Wa ji̱n person, you have to be ready. You have to be ready for whatever will come your way. But mi thil ci ji̱ ready, you don't know direction nan deri wä thi̱n, lueek kɛ ji̱ ci nhɔk, jiök ji̱n ɛmɛ jiäk kɛ ci nhɔk. Just Kɛ kui̱ mɛn cual kɛ ego. Mi go̱o̱r ni ɣöö mɛn bëë kä ɣä ɛ jɛn bä nhɔk ɣɔn ci luäk raar din ci go̱o̱r ɔ ba i̱ luäk. Ji̱n wa reject ni luäk ram mi mɔ go̱o̱r ɔ dɛr ji̱ näk. Ku reject ni luäk ram di jiök ni ɣöö ji̱n cuɔn rɔɔd mac. Jɛn mɛndan di reject ba luäk ram jiök ni ji̱n ɣöö ji̱n lɛni rɔɔdu kä. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi jek cu kuël nyiŋ nath cu rɔ jakä cuer. A lɛni ji̱n kɛ tetdu cu radiɛn cu nyier kɛ dundɛ. But bi la ram ɣöö i̱ ram mi jiääk. Ŋäthɛ ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ɛ jɛn ji̱ ram mɛndan jiäkni jɛn kä ti diaal. Tëë mi ci kɔn gɔ̱ŋ kɔn wɛrɛ. Mi kua daar wala thil ɣöö thil ŋi̱th kä thil cärä kua kui̱c. Run diaal kɔn wɛrɛ thil kɔn mat thil ram dee lar ɣöö nɛmɛ ci thuɔ̱k. Ca confirm kä ca proof te diɛn diaal tëë kɔn tëë ci nen. Tëë ci ɣɔn ɣöö dee kɛn wɛr dee kɛn kɛ gɛr. Nuäär cɛ ram mi däman cɛ nhɔk. Nuäär la lar ni ɣöö ŋak mi leny ɛ kä ŋu kä mi jɛn ŋak. Ŋak leny ɛ kä ŋu. That word alone. Jiäkä. Mi lar jɛn ɣöö ŋak leny ɛ kä ŋu. Leny na rɔ̱diɛn. Leny na rɔ. Leny ɛ leny na rɔ̱diɛn kɛ jɛ jɛnɛ. Tëëkɛ ramdan nhɔk mi gɔaa kɛ ramdan nhɔk mi jiääk. Ji̱n mi jiök ji̱n ɣöö pɛl kɔaŋ kiɛ pɛl tap i̱ jiääkɛ kiɛ pɛl näk nath. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛmɔ lenyɛ ji̱ kɛ ŋäc kä duɔ̱ɔ̱rkä. Kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa cɛ nɛn mi der la̱t. Kɔn wee la päl kɔn raan min jiääk ɛ daan lätdɛ bat run banɛ wi̱i̱. Ti kɔn kɛ nɛy ti ŋuan tämɛ ti tekɛ jua̱th. Some condition ti tok raan ɛ jɛn ca i̱ luäk i̱ yɔp bi lo̱k, then after that bi wä pɛn rɛy riɛk kɛn ɛmɔ. Ɛ run bi Nuɛɛr wee thi̱n wa ram ɔ wa jɛ luäk. Mi a jiök ɛn te a pɛl kɔaŋ ɛn te mi ji̱n cu ko̱r cu jɛ tɛɛr. Kɛ ŋäc kɔn ɛ kɔaŋ la wee ɛn ɛni la wee ɛn ɛ ko bi nyieny kä raan. Ɛ dɔ̱ŋ ba lec ku ka̱m raar ɛn ɔ ba tetdu to̱l ba ciötdu to̱l bi tekɛ riɛk bi tekɛ buɔ̱m rɛy pua̱nydu kɛ ko̱r mi tok ji̱n mi ca ji̱ luäk kɛ jɛ ɛn ɣöö kɔaŋ jiääk ɛ bat ciɛ nhɔk. Tëë nɛy ti ŋuan ti ci kɔaŋ ci kɛn ɛ nɛn kä tekɛ kɛ experience thi̱n mɛn da̱a̱n ɛ yɛrɛ kä kɔn kɔn i̱ kɔn cual Nuɛɛri. Kɛ nɛy tiɛn tämɛ ti ca go̱r ɔ dee young people dee kɛ advice. Tëë ti ŋuan ca kɔn gɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuɛɛri ti jiäk. Jɛn kua lar ɣöö Nuɛɛri mi ji̱n ɣɔ̱n ikɛ ɛn ɣöö deri kɛ gɛr. Ba ri loc ni bikɛ rut in luɔ̱c ji̱ ala gua̱n tɛɛru. Duundɛ ɣöö cɛ lun ɣöö deri Nuɛɛr community deri jɛ ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Cɛ lun ɣöö deri Nuɛɛr community deri jɛ lat jɔ̱ɔ̱r bä. Cɛ lun ɣöö deri Nuɛɛr community bä deri kɛ kueth. Ba deri kɛ advice ɛn ɣöö mɛn näk kɔn kɔn Nuɛɛr mɛn bi kɔn cuuc kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɛmɔni rɛydan. Mi ci Nuɛɛr community ci kɛn i̱ lo̱k kiɛ ca ji̱ nhɔk kɛ kɛn. Mɛ nhiam la raan ɛ thiec ɛŋu mi lo̱k yɛn ɛ. Lo̱k yɛn i̱ good advice ni tin kɔn käm kɛ na. Go̱r yɛn ɔ banɛ ja̱l kɛɛl kɔn diaal banɛ wee duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛmɔ. Kä tha̱a̱ŋ nath ci kɛn go̱r ɔ dee kɛn ji̱ wal dee kɛn kɛ nhɔk dee kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. No. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn go̱r ɔ dee kɛn cueer. No. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn go̱r ɔ dee kɛn jiäk dee kɛn kɛ la̱t. So ji̱n mi ji̱ ram mi gur mi jiääk cu rat diɛn cu jɛ. Go̱r nɔ bɛ wä kɔr ko̱ tiɛn a bɛ tɛmɛ ti la ja go̱r nɔ ba ji̱ naŋ rɛy rikä cikɛ riɛk dini kɛn a la̱t ko̱ cikɛ nyin kɛn kɛn kɛ yar. Ba i̱ kulɛ naŋ thi̱n nɔ ber you get involved kä cɛ dunɛ cɛ yar already ji̱n lo̱k i̱ yɔ bɛ i̱ kueth nɔ ji̱n ɛ ji̱ ram mi jiääk bɛ i̱ cɔl ji̱n ni i̱ buɔc. Kä jɛn puɔ̱ny ɛ jɛ la buɔcɔ. Ko ji̱ ram daan in lät mi jiääk kä bɛ ben ŋuŋ ŋuc bɛ ri bɛ lɛl ɛmɛ kɛ ji̱n yier dun mɔ kä ruaadu. Gua̱th mi ca i̱ luek thi̱n for many time ɛn ɣöö jiääk ɛmɛ lätdi mɔ kä ciɛ nhɔk. Right now community dan kɔn Nuɛɛr cɛ wee jiäk wee kɛ dup ti cio̱diɛn lut. Ɛn cuɔ̱cä mɛ kɛ kɔn bi lɛŋɔ. Liɛŋ mi tɔt. Dhɔran rol buny kä Gambɛlɛ. Mëë go̱rkɛ jɛn ɣöö ba thok Nuɛɛri ba jɛ gɔ̱r. Thok Nuɛɛri cɛ na näk. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan. Ɛnɔ, ti ci yiëëkiɛn tɛth kɛ kui̱ thok Nuɛɛri kä ɣöö bi thok Nuɛɛri bɛ la thok mi ba gɔ̱r kä ba bi ŋa̱c. Ɛ bi nɛy ɛ lɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi raan bi gua̱a̱r di kɛ thok nath. Ci na li̱w thi̱n tëë nɛy cɛ näk ni duel gɔ̱rkä. Mëë näk na kɛ nhiam bɛr. Ci kɛn buɔ̱ŋni ka̱m raar kɛ thokdiɛn. Ci kɛn go̱o̱r ɣöö tëë buɔ̱ŋ dee translate kä thok nath. Ci kɛn cak go̱o̱rä jɛ, ci kɛn go̱o̱r dee thok Nuɛɛri dee gɔ̱r kä Gambɛlɛ kɛɛliw. Nɛmɔ cuɛ ko̱r cuɛ jɛ nööŋ kä cuɛ lia̱a̱ cuɛ jɛ nööŋ. Ɛŋu mi li̱w na kɛ kui̱dɛ? Ɛ luɔt walɛ mi tekɛ luɔt. Nɛnɛ mi tëë luɔt kɛ go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba do̱r ba lɛ dikä. Mi ca na jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ thokdan ɛmɛ ca ya̱r banɛ ilɛl di. Dee na rin mat ci mi na rin mat mëëdan kɛ jɛn kui̱ duël gɔ̱r kɛn ɛmɔ mi gɔ̱r nakä jɛ ɛn walɛ ro̱l Ethiopia kɛ thok naath kä cɛ cum ni kä level mi di̱i̱t. Cɛ lia̱a̱ cɛ jɛ nöŋ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cɛ yi̱ckɛn cɛ kä tɛth niɛn kɛ kui̱ thok naath kä ɣöö bi thok naath ba jɛ gɔ̱r. But cakɛ remember kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ɣöö kɔn ci kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ mi jiääk mi ca lät kä kɔn ci kɔn a go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ tim kä ci kɔn a go̱o̱r ɣöö ba rɔ̱dan mat. Gua̱n tɛ̈r mi cɛ mi jiääk cɛ cäp like me cɛn ɛ pär wi̱c. Either ji̱n Nuäär kiɛ ji̱n juɔ̱r ɛmɔ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n gua̱n tɛ̈r Nuääri for good. Especially ram mi lo̱k ɣöö dee Nuäär dee kɛ ɣöö nhiam. Mi jiök kɔn ɣöö yɛn ciaŋ ɛmɛ ciaŋ mi cɔɔl lot canɛ woc inɛ go̱o̱r jɛ dee kɔn ɛ thuk. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la na wä nhiam kɛ jɛ. Society la wëë nhiam ɛnɔnɔ. But kɔn cɛ kɔn gɔ̱ŋ. Ci kɔn direction dan wä kɔn kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ ŋäc. Tëë nɛy ti ŋuan ci ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ gɛr ba la kɛn wi̱i̱ a give up kɛ min jiäkdan ci kɛn kɛn nɛn kä Nuääri. Kɛ Nuääri pa̱ny ɛn ɛ Nuäär, but I have seen a lot kä tin kɔn jiäk ti ca te ca nɛn walɛ dieenä kä ca nɛn bɔnɛ kɔ̱kiɛn. I have seen them with my own eye. Community dan kɔn Nuäär kɛ nɛy ti tɔt ci wäŋ kɛ läpä tha̱a̱ŋdiɛn kɛn diaal ɛ kɔn cual kɛ kɛ racist. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti mɔ la support ni dämanikiɛn ciɛ manikiɛn just kɛ ɣöö kɛ ji̱ cieŋ ɛmɔ kiɛ kɛ ji̱ dhuaar ɛmɔ. Ci kɛn go̱o̱ri jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ wä nhiam. Ku rat ɛn ku support kɛ ram mɔ dämuɔr. Ni liaal li̱w kɔn kɛ jɛ mɛn tämɛ rɛy kä South Sudan ciɛ yɛ thoŋ ni wal mi a rɔ̱dan mat. Mi ci wä la cuŋ kɔ dämuɔr mi lät mi jiäk. Cäŋ cɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ŋuth cɛ la dhin bi cuɔ̱ŋ kɔrɛ. Kɛ ɣöö dämuɔr. So Nuäär wä kɔn, Nuäär thil gua̱a̱k kɔn thi̱n. We are not going anywhere. Dee raa rɔɔdɛ gɛr ce̱t mi cä rɔɔdɛ gɛr ɛn ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö dee Nuäär derɛ gɔaa. Bi ram kɛl la kɔn nɛy ti kɛl kɛl nhɔk ɣöö dee Nuäär gɔaa kui̱ kɔn lo̱ŋ. The rest of us, just they just there. Ruac kɛn ɣöö tëë mi dee kɛn gɛr kä Nuäär, but there's nothing. Ɛ just talk. Mi ji̱n wi̱i̱ kɛ nɛn i̱ yɔt tin kɔn lät kɛn kɛ kɛn diaal jiäk la support, la kɛn support mi jiäk mi cɔɔt rɔ lot. Mi naŋ Nuääri, naŋ Nuääri ɛ rikä. So mi go̱o̱r jɛ nɔ bi Nuäär community lät ikä. Cɛ realize nɔ I do not need to move with Nuäär. Bɛ lät kɛ mindan ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee la̱t bi ram nhɔk ɛ bɛ nhɔk, ram lo̱k ɛ bɛ lo̱k yala. Jɛn ta̱a̱dan ti tëk jɛn tämɛ.